Byenveni pour swiv nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel spor nasyonal, foutbol, Lalig trwazyenm divizyon. Anse Royale pa'n kapab agrandi son lekar pwen antet klasman. Sa i vin apre zot draw 1-1 kont Bel Ombre yer. Aprezan Anse Royale i annan 50 pwen, 3 an plis ki Mont Fleuri ki dan dezyenm pozisyon. Pour Bel Ombre, apre sa rezilta, i touzour gard zot dan sizyenm pozisyon avek 27 pwen. Toulede lekip Anse Royale an blan avek Bel Ombre ti a pe mazin menm keksoz antet, viktwar ki anmenn 3 pwen. Pour Bel Ombre, se ti pour aranz en pti pe zot pozisyon lo klasman Lig CPL trwazyenm divizyon. Dan lot kote, pour Anse Royale, se ti pwen enportan pour zot kontinyen mentenir zot lavans lo klasman avek en pli bon diferans pwen ki Mont Fleuri ki dezyenm pozisyon, osi byen ki Bel Air ki dan trwazyenm pozisyon. Donk lapros Anse Royale se ti plis prekosyon dan zwe. Bel Ombre ti napa nanryen pour gannyen ni menm perdi, alor se li ki ti pli pridan. La i enportan menm ler ou dan foutbol, vedir ou annan plis sans pour kapab fer en pti pe titor ou adverser. Sa lekip ki baze Nor Mahé ti mentenir en pti pe zot presyon, me zot finisyon i gat tou zot parad, oubyen zot bat lo en defans dir e solid mete par Anse Royale. Me Bel Ombre ti'n merit anmenn zot dominasyon anver en gol 44 minit zwe, gran boul byen pour Alex Etienne ki zis fer byen, me apre i met tou keksoz an deor. Me dan 48yenm minit zwe, Anse Royale ti pres pour sanz direksyon sa rankont lo koufran Marlon Adrien. Bon parad kip Joshua Nicolas, la ti napa skor dan sa premye lanmwatye, donk ti en zafer 0 lo 0. Dan dezyenm lanmwatye ankor, Bel Ombre i mentenir zot kalite dan zwe, vedir plis presyon lo laliny defans Anse Royale ki pour en serten letan ti pe sibir bokou. Pour sa lekip ki antet lo klasman Lig dezyenm divizyon, ti refer en pe kantmenm sa, parski la zot ti pe esey tou pour zot kapab fer en diferans. Pour en serten letan dan sa rankont, lafason ki sa zwe ti pe ale, ti les krwar ki gol ti pou napa, alors le de lekip ti pou alors kontant zot avek en draw. Me blesir Etienne ti'n zis anmenn plis determinasyon pour Bel Ombre, e lo koufran super sub Ian Fino i bat kip Brandon Bell, la skor 1-0 pour Bel Ombre. Doub selebrasyon pour sa lekip, osi byen ki bann zwer Mont Fleuri ki ti'n anmenn zot soutyen pour sa lekip Bel Ombre. Me dan letan perdi, 49yenm minit zwe, Bel Ombre i zis perdi en pti pe konsantrasyon, en zwe dir dan kare penalti, refri Borne i sinyal penalti, vedir soulazman pour sa lekip Anse Royale. Me ler ki Daryl Etienne i mete, kip Joshua i bare, me defanser Bel Ombre pa reakte, ki les Gamatis swiv byen aksyon, fer skor vin egal la, 1 partou. Sa ti osi skor sa rankont Bel Ombre kont Anse Royale. Nou, le bi ki nou'n desann ozordi la, nou'n desann tou pour nou bat Anse Royale. Akoz nou osi nou anvi fer piblik foutbol konnen pour dir nou osi nou annan lafors dan trwazyenm divizyon. Me zis parey la nou'n vwar, nou'n met en gol. Kekfwa en pti mank konsantrasyon, mon pa konnen, dir refri, kekfwa in an faver Anse Royale, oubyen in donn en penalti ki'n kout nou en pe ser. Nou ti a kontan dan kan nou ganny laviktwar pour ozordi, lev en pe moral marmay, vwar. Performans in alaoter li, me Bel Ombre i organize, byen organize. Sanmenm sa ki ou war in donn sa kantite rezistans akoz ou'n war ou menm, Bel Ombre i organize. In vin zwe. Me nou'n ganny, nou osi nou'n vin zwe, me selman parey ou trouve foutbol koumsa i ete, letan ou en lider, tou tim i anvi vin pran sa 3 pwen avek ou. Ou konpran? Nou lider klasman, bann tim i sorti all out pour ou. Foutbol koumsa i ete li. Anse Royale pe touzour mentenir zot premye pozisyon lo klasman Lig CPL avek 50 pwen, avek 16 viktwar, de draw ek de defet. Wi, wi, ki nou ankor antet avek 3 pwen lekar, me nou annan en game, Zedi nou annan en lot game, nou annan zis en zour pour nou prepare, ek sa nou lot game ek Mont Fleuri ki parey nou dir, do or die. Akoz nou bezwen win sa next game avek Mont Fleuri Zedi. Senpleman akoz si nou perdi, nou retourn lo menm kantite pwen avek li. Me nou pou napa en gran sans pour nou dernyen match akoz letan ou pe get lekar gol, Mont Fleuri annan bokou plis gol ki nou. Dernyen ler nou pa pe skor, nou pe bat bann tim zis 1-0. Konnen, Mont Fleuri li pe pran bann viktwar en pe long. Me selman nou annan en zour demen, zis demen nou annan pour nou travay, nou a gete ki mannyer nou pou pran sa game Zedi. Bel Ombre i gard sizyenm pozisyon lo klasman Lig CPL trwazyenm divizyon avek 27 pwen, wit viktwar, trwa draw e nef fwa perdi. Well, pour le moman nou senkyenm. Me selman i annan en lig ki annan en pe o, i annan en pe ba tou, kot i annan viktwar ki nou'n gannyen, nou pe bate, nou'n les bann tim vin pran laviktwar lo nou. Me an zeneral, nou'n prouve ek bann dimoun ki ti pe annan dout lo nou, pour dir nou en lekip ki kapab fer keksoz, nou kapab zwe foutbol, e manrmay Bel Ombre i annan potansyel. Zisteman, sa i donn en lendikasyon ki bann dernyen match Lig trwazyenm divizyon, sirtou parmi bann lekip antet klasman, pou enn enteresan. E nou vwar rezilta match Lig trwazyenm divizyon ki'n zwe ozordi. Annan lekip anba 17 an ki'n fer viktwar 2-1 kont Beau Vallon, e dan match knockout Grand Case, Stade Linite Bel Air in fer viktwar 3-0 lo Marine Maintenance. Antretan, demen dan lot match knockout, plito trwazyenm divizyon, i annan Zidisyer ki pou zwe kont Plaisance, e demen 5h30 lo Stade Linite pou osi annan match uityenm final konpetisyon knockout Grand Case, seleksyon anba 19 an pou zwe kont Victoria City. Naze nou prosen size, ozordi nou kontinyen avek konpetisyon pour bann diferan group laz, kot i kler ki sete bann zenn nazer ki'n kit zot mark dan sa konpetisyon. Dan 200 met naz papiyon pour fiy 7 a 9 an, Dorian Bristol ti etabli en nouvo rekord, 3 minit 55.19 segonn. Tandis ki zenn Thierry Payet pou efas son vye letan, 2 minit 58 segonn, pou aprezan vin 2 minit 55 segonn. Dan 400 met medley 10 a 11 an pour bann garson, Leandro Pierre pou pran premye pozisyon avek letan 7 minit 49.97 segonn. Lo kote bann fiy 12 a 13 an, Tamara Apasami pou fini dan premye pozisyon, son letan ti 7 minit 14.57 segonn. E pour bann garson 14 an an montan sa menm lakours 400 met medley, la sete Damien Payet ki pou ranport sa lakours avek letan 5 minit 10.51 segonn. Dan dezyenm plas ti Joshua Miller, son letan ti 5 minit 12.31 segonn. E trwazyenm pozisyon ti al pour Daniel Ferlé, ki naz pour klib Aquafins, avek letan 5 minit 33.06 segonn. Dan 200 met naz bras pour bann fiy 10 a 11 an, dan premye pozisyon ti Emma Labouchine, avek en letan 3 minit 26.53 segonn. E dan dezyenm plas ti Alicia Lauhong, son letan 3 minit 31.94 segonn. E pour bann fiy 12 a 13 an, Tamara Apasami ti pran 3 minit 15.31 segonn pour li ranport sa lakours 200 met naz bras. E pour bann fiy 14 an an montan, Aisha Khan sorti Aquafins ti fini premye, son letan ti 3 minit 07 segonn. Touzour lakours 200 met naz bras, sa fwa si lo kote bann garson 10 a 11 an, Keegan Voigt ti fini premye avek letan 3 minit 31.88 segonn. Dan kategori 12 a 13 an, dan premye plas, Farhan Maslan, son letan ti 2 minit 43.75 segonn. E dan dezyenm pozisyon, lot atlet Mahé Skimmers, Yves Fokeng, son letan ti 2 minit 58.09 segonn. E dan trwazyenm plas, ti Emos Ferlé avek letan 3 minit 01.58 segonn. E pour kategori 14 an an montan, Lorenzo Grasselli Barney sorti Mahé Skimmers pou pran premye pozisyon avek letan 2 minit 39.69 segonn. Dan lakours 200 met naz papiyon pour bann fiy dan kategori 7 a 9 an, Dorian Bristol dan lane 6 ti li tousel dan sa kategori e la i etabli nouvo rekord avek en letan 3 minit 55.19 segonn. Sa menm lakours 200 met papiyon, sa fwa si pour bann fiy 12 a 13 an, sete Tejasvi Kurai sorti Mahé Skimmers ki ti fini premye avek letan 3 minit 27.31 segonn. E pour bann fiy 14 an montan, Raphaël Ferlé dan lane nimero 4 ti pran selman 3 minit 47.76 segonn pour li termin sa lakours 200 met papiyon. Touzour lakours 200 met papiyon, kategori 10 a 11 an, se Thierry Payet ki pou bat son prop rikord, 2 minit 58 segonn, pou aprezan fer vin 2 minit 55.52 segonn, ki fer i ranport sa lakours. Kian Rosalie ti fini dezyenm avek 3 minit 52.94 segonn, e dan trwazyenm pozisyon ti Leandro Pierre, son letan ti 4 minit 04.50 segonn. Pour bann garson 12 a 13 an, Emos Ferle ki naz pour Aquafins pou pran li 3 minit 32.70 segonn pour li ranport sa lakours. Tandis ki pour kategori par lao 14 an, la Bertrand Payet pou pran 2 minit 26.82 segonn pour termin sa lakours 200 met naz papiyon. Dan dezyenm plas ti Damien Payet, 2 minit 27.50 segonn. E dan trwazyenm plas ti Dino Fanny, son letan ti 3 minit 15.08 segonn. Dan bodybuilding, konpetisyon pli mazer lo kalandriye sa federasyon e Mister Seychelles, e sa levennman pou fer sa Sanmdi apartir 7h30 kot Eden Bleu, e se Ziada Ladoumek Dashi ki pe tenir tit Mister Seychelles. Chairman Bodybuilding, Kisnan Louise. Konpetisyon Sanmdi, e ziska prezan tou keksoz pe al byen. Mon krwar nou bann atlet in pare, e venue and everything. Everything is on the right track. Tiket i deza an vant en pe letan la, e nou'n dir ki tiket nou pou vann li 700 roupi pour adilt e 200 roupi pour zanfan anba 12 an. E nou, i pa pe zis en show, i pe plito en aktivite kot apre nou pou annan disko, nou pou annan danse, nou pou annan manze and everything. So mon krwar Eden Bleu, it's a luxurious venue. Alors nou pe demann zot pour vin tcheke. Ti napa Mister Seychelles lannen prosenn pour rezon teknikalite, me sa lannen i oke, e nou'n deza, mon krwar bann dimoun in deza war bann konpetiter pe pase lo televizyon tou le swar dan sport. E i pou enteresan akoz nou pou annan junior, senior, nou pou annan physique ek bodybuilding toulede. E nou demann zot pour vin gete akoz tou keksoz i an plas. Bann atlet pe train vreman byen, lozistik i bon, tou keksoz i bon. Mon krwar determinasyon i la e konpetisyon i pou vreman tough. Nou'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv.